Diputado di Kultura Timoteo Silveri na nòmber di Entidat Públiko Boneriano a otorgá e Premio Kultural San Barku di Estímulo na dos persona lokal ayera nochi. Esaki ta pa gradisí nan pa nan esfuerso, dedikashon i impakto positivo den desaroyo i preservashon i inspirashon pa mantené e kultura boneriano bibu. Ta mi prome bia entrega di entrega di e premio aki. Komo hefe di departamento di kultura tambe mi ta añanan kaba involukrá ku entrega di e premio aki. I e aña aki selebrando e di 21 edishon di e San Marco di Estímulo. Tabata e honor di mi komo diputado di kultura pa entrega e premio aki na un dama hoben, ku e Chantelie Martinez, pero tambe na un hoben adulto por bisa, señor Melan. Ku ta dos persona ku a bin ta duna hopi den e área di kultura, pero no pa nan mes so, no pa nan lokual nan gusta so, pero tambe pa eduká otro hóbennan i stimulá otro hóbennan pa nan tambe ta aktivo den kultura i asina nan a prueba di ta un ehèmpel den e área di kultura pa hóbennan. Semper e San Marko di Estímulo ta enfoká riba kultura en general. Riba diferente areanan di kultura, tin tem bia ta arte plástiko, otro bia ta e parti di mas den poesia i komedia. I e aña aki nos Departamento di Kultura, skal, a hasi evaluashon riba diferente personanan ku ta meritorio di esaki. Di un ora bo ta bisa lastima, ta dos so nos por duna pa aña, e dos ta despues di evaluashon e dos personanan ki tabata e mihó personanan e aña aki pa risibié. E no ta mará na e kada aña na un diferente disiplina, simplemente nos ta evaluá tambe e dedikashon di e hende pa lokual ke el a hasi. I por ehèmpel Nathaniel nos a mira despues ku ya kaba el a wòrdu selekshoná pa e rekonosimentu aki. Weekend pasá e tabata den premio den e festival Canta Nos Boneiru netamente pa un komposishon ku el a skibi pa un mucha kanta. E hóben di dieseis aña Kishantaly Martinez a risibí e Premio San Barku di Estímulo binti 26 pa su esfuerso di promové i preserverá e kultura di Boneiru. Komo Martinez ta na Hulanda, su wela Kathleen Tilman a represent'é i risibí e premio. Tambe el a lesa un mensahe spesial di su nieta. Ora ku gobièrnu di Boneiru a yama mi persona, pasobra nan no ta por haña e mama ni e tata, anto ku nan a bisa mi ku e lo wòrdu rekonosé pa un sambarku di estímulo, mi a bira, mi a yama e, mi di, mi ta yam'é komo oma, mi ta yam'é Tuni, mi di, Tuni! E di, Kiko oma? Mi di kuné, Gobièrnu di Boneiru ta bai duna bo un sambarku di estímulo. Oma, kiko e kuita? Mi di kuné, E kos ei ta un sambarku, un estímulo pa tur e kosnan ku bo ta hasiendo. E mucha a bira un kontentu. Loke ku e señora a konta, niun hende no a bis'el. E mes a skibi su kos, el a mand'é. E di ku mi, Oma, wak aki, mi gemoed ta yena kon un mucha di dieseis aña Pa skibi su mes kosnan bunita esaki ku palabranan por ta ku ami lo bai skibi LP, ami lo skibi enteramente otro, pero for di su profundo di kurason e mes a skibi su su biografia, anto mira kuantu ku awor mi mes a para mi bisa wow, wow, pasobra mi a lesa di esun pida mi no a lesa ful kon ora mi a kuminsá mi di ai e kos mester ta bon. Mi di kuné, Mama, mand'é numa pa gobièrnu. Awor ku e ta lese, mi ta keda wow, palabranan grandi, palabranan di inspirashon pa hóbennan ku tin ku sigui dilanti. Anto ora ku Señor aki tambe yama mi bisa mi pa mi tese un palabra dilanti te ora ku mi ke spanta pa mi bai bisa nan, so nan ta na Hulanda, ta p'esei por tei, pa mi bis'é ku oma tin ku bai bisa algu. Ya el a manda algu pa mi bisa p'e kaba. Mi ta bai, pero. Papa ke bisa algu? No, no, no. Mi ta bai bi, mi ta bai lesa kiko e yu ke a skibi. Bonochi tur presente i espesialmente miembronan di OLB. Lamentablemente mi no por ta presente awe nochi, pero sí mi ta super agradesido na e sambarku di estímulo aki. Ku e manera ku e lo enkurashá mi pa sigui hasi tur lokualnan ku mi por duna na tur mucha hóbennan di Boneiru, manera mi a bisa, mi tin solamente dieseis aña di edat i tin un kaminda hopi largu mas pa kana. i ta super orguyoso di mi mes. Danki! Danki OLB, esaki a hasi mi hopi kontentu i ta kla pa sigui traha pa Boneiru. Danki na mi mama, mi tata, ku semper a para mi tras. Oma, ki ora ku mi yega serka oma, oma ta kla pa skucha mi. Tur hende, tur persona, sobrá personanan ku ta para mi tras tur dia di nobo. Nan tur mucha i hóbennan mi ke bisa asin'aki, No tene miedu pa tuma e promé stap. Skohe pa ta diferente ta mihó ku sigui e kaminda robes. Bo futuro ta bo futuro ta pa bo mes konstruí. Bai p'e! Músiko i kompositor Nathaniel Melan a risibí e Premio San Barku di Estímulo 2026 komo rekonosementu pa su trayektoria i kontribushon na mundu musikal i kultural di Boneiru. Melan ta konosí pa su trabou variá komo kompositor na Boneiru. Nathaniel Melan ta duna mas informashon. Souiso promé lugá mi kier a gradisí Dios pa duna mi forsa i salud pa e oportunidat pa mi ta aki nan awe. Tin ora nos ta hasi algu di kurason sin ferwagt nada bèk. Pero manera e dicho ta bisa, balorá un hende ora e ta na bida. Pa mi e premio aki no ta solamente un premio, e ta un rekonosementu di trabou, dedikashon, perseveransha i amor pa loke ku nos ta hasi. Tin bia nos ta hasi hopi, pero nos no sa, nos no sa ku hende ta mira e esfuerso ku nos ta hasi. P'esei pa ami rekonosementu aki tin un balor grandi. E ta duna mi mas motivashon pa sigui traha, sigui aportá, sigui yuda engrandesé i sigui duna e mion di mi parti. Mi tin un mensahe na kada un persona ku ta skucha ku kisas ku tin gana di aportá, pero ku tin miedu di dal e promé stap, manera ku ami hasié. Mi ta kere ku ora ku bo tin un soño, bo tin ku sigui padilanti. Asta ora ku e kaminda ta difísil, asta ora e kaminda ta difísil, no laga ningun hende hasi bo kere ku bo no por. Ku fe, trabou, perseveransha, tur kos ta posibel. Danki di kurason na e rekonosementu aki. Mi ta gradisí esaki ku hopi humildat, orguyo i gratitut. Danki na gobièrnu di Boneiru, danki na skal i tambe kada un persona ku a sòru pa esaki. Masha danki, sigui ku e bon trabou.